Hi guys! Good day! So, for today, no, magkuha na po tag challenge na po. Itong kuan. Itong baby. Ooh! Justin Bibing. Justin Bubong. Sige, let's start. Sige, let's start. Sa to, atong twist, anak, atong dapat dili mo katawa ko. Basta ikaw na imong turn. Pag mo katawa gani ang Ako mo kanta, dapat di ka mo katawa. pag kuan gani, pag kanang sana, pag dili mo ka Tarong. Dali ra pag sana, kung makakatawa gani, unsa may Pilde. ano. O sige oy, kuan na lang. Kanang kung mo katawa, pilde. Okay. Sige, let's start. Are you ready? All right. Ako na. Pila man ka oras imong hada. Saman, wala mo kung katawa ni, sa man ni. Ikaw na po. Kuna pod. Oh. Balik. Kuna pod. Oh, gani. Oh, balik. Balik man. Balik. Ingat po po din ng tahong. Dili, dapat diretso lang man na. Ayaw. Kwanta. Kay para Pero, fair ta. At, Save. soy. Si mo katawa na to. Hindi ka. Hindi ka. Oh, sorry guys. Talo. Alalo pa rin si DB member guys ha. Okay. Please like, follow, and share.